ngai ko blai pi baro si simpat ke kerteng ke tiang tam ke jong Yesus Kristus unong pun imu jengi kini ke tayo ke baro ki bangai ha Yesus Kristus ki ken mau ya kata ke jing yap bar ke jing mipat ke jong tra jungi ara jar sedem mensua bar kini ke tayo ke baki jiu ki rakhi kata kanyam ke jing lai tadi kata ke pass over ke jengki wala dangin na melech ki yang meni ke jungi ke bangin sekri lang yo trai Henry yang aingu pat boleh belengma ke media. Kita yo season 4 ya kelak, ya ke bangin nyalap, ya ke kubur bah, ya ke gospel ke jong Yesus Kristus. Barhaga ni ke por ke bentang, ke kubur ke bangkaan sam sepi. Nah, ai kerteng ni ke kubur. Haga ni ke por ke long, nongkit ya ke pop, nongkit ya ke pop. Kelaban pai ni ke gospel kat kubu Yohanes ke long ke benengkong ke dekat ke arab kundai. Gospel community no manung kong ka ar kundai hang ne Yohanes ong kuno hakabala sha Yohanes yo iya Yesu ba uwan ho baruang ngau hakmi ukolang brot jong blai wakit no ya ka pop jong ka portai pada shwa dengan posh ke bentang berangkam keren apa pon ra pi beji tu kana laung ba hakawe ne ke jikai Sunday school kat ba on hikai shapang jong blai kunsan la keli wai kana Uprok ke jebing, badan ke jemut perkat ke kamyar ban ke wipat perkat nak. Ulah keli wong. Babu, hang no belai udan. Noi kai, ulah coba penstet rengkat ke ju snoi. Ulang, belai udan ke jika barok, kabut belai udan hang ni rengkat lagi. Hang tahu nu kena lawan rak beng ke jiki wong. Belai udan ni em. Hak jika badan ki beriu besniu. Noi kai lawan rak ke juga wong. Oh, belai udan. Lu kena lawan rak beng sekawai pat kaji kli wang babu. Apa belai udah nak jika baro. Belai pat pakai ke besniu kata nak percaya. Udah kai lu jubah lu kena ong. Ke besniu baro ke dah nak percaya. Kada ini kadau padan ke pop. Nak tahu kena lawan rak sekawai pat kaji kli wang. Babu apa kunta. Nang nu kada ke pop kawan. Kada ke kaji kli ke bagi ini ke bau lu kena kli. Baik kai. Parah kada ke por ke mentah ni klimat mentaro. Ini pai kumno ba nang no siya kani ka pop kawan bagin tip ya ka telong jo ka jistang ba ka jimi jong ka pop ha kani ka perthai idan kam ya ka bangin pai siya ka jing thau ba ka jing telong ka jong blai ya ubriu ha ka Genesis ka nong ba ar ka dekot ka benyau ter ting ka jong blai ka itu hadin ba blai da ban thau ubriu ka dau met ka dau pertha ubriu labu iki syukurin ha ka per iden kata kalong Adam bat kem apa boleh lebu kita keper dalam hari kita kami makin pray makin smart makin care kita keper. Haka juga pot. Belah air kita hukum. Pada kita ding barok di badan yang keper. Kita makin babai. Light datang nau ding juga jintip ikut bahabat besniu. Kita nak paham. Bah kata kesini kita paham. Kita banyak. Kita yap sya. On try. Kesini kita paham. Kita banyak. Yap sya. Henry tang haka Genesis kalau kita belai. Kalau itu dapat. Ya kejing jaga masnusi. Kebelong ketau tu kejing stang berkejing mi. Jauh kepop hakani kepercaya. Kepop kaya ban sensya. Nama bagi syukurim kibelong Adam berkim. Ki klem la ban sumar. Ya keketin ke jauh belai. Kepop lah hukum. Ya ki. Ngitip pa. Hakajing sok kana. Kumno ba usitan longan hakadur ke jauh usai. Bat ulah pensya yung Adam berkim. Bat ulah job. Aduh bolat la ban syukur. Bat ulah iban penpongo iki. Ya kebakin bam nak tau sok. Jauh tahu ding jauh jintip, ya ke babah, bat ya ke besniu. Lembah ke jingkok ngu jang kisijur ke ban bam atau sok. Ngay ke bejia, hak tai ke klipmat, kila pen kain no, kila rengkang no, ya ke hukum ke jauh play. Dan ada tak ada kusti mana kong Yohanes kalau ke balai ke dekat ke besau, kong no, kapan skem ke ni ke jisya, pakai pop kalong ke jing pelat hukum, kapop kalong ke jing pelat. Leng ba ka jing bom kongo jang pa bar ka kmi kulong kuma jengi kapop kala pesut sya ka ne ka perthai par sya ubru barok ke kala sensar da ka ne ka pop kala sensar par ke ka beja tin ka jong play sya ke nong ru kalong ka pesan ka dekat ka bakat a ong da we ubru pop kala pesut sya ka perthai pakai ni kepop kawan rak kan ya kejiyap nama ke Bible ke ong
syak urum syak rusti skinang rum kalnong ka ba riu ka khat apply ke thu ngi ba ka bai nong jo ka pop ka dei ka jingyam ka bai nong jo ka pop ka dei ka jingyam pakai ka bajia haba ka ne ka pop ka dan hakai ka jingyam ka ka bajia ka ne ka jingyam kala sensha kala sedang ka ba sensha na du adan hadu Moses Pasal baru beriu lah hab kata kapot jong ke jisyak sensar jong ke pop ke berkentuk wat yang ngai piru kumjo haka kitab Ezekiel kalau makat perang ke dekat besau ketin ke jong boleh kong kumno ke mensim ke boleh pop ke tahi kan yam ke mensim ke boleh pop ke tahi kan yam harangim yo ipa oh ada marim kiap ke do wat hadir makin dep ande ke pop namar hang ni ke jingyap ka theo ka bakam jeleu shisho ka batheu ka jingyap ka kenjam sim ka ai ni ka jingyap ka kenjam sim la tangan kren kot ka jingyap ka kenjam sim ka te ka jing bom dan shu ya ka jing de ka bajan par ka baim pat utrai pat blai pat om tang kata ba kata ka buram ka jo blai ru ka bola pun kup hau bru man bola thau itu kala jalo dan mata ka daw de stil shekinong rum kalong ka ba lai ka dekat arpulai baru beriu balik pop bar kila duk len ya keburam ko jong play baru ki beriu kila lepop bar kila duk len ya keburam ko jong play bar haba beriu la duk na kita keburam ko jong play kala pelong yo beriu mon shifting kala pelong yo beriu mon skorem kala pelong yo beriu bon nom dan shu ke jing kerman kala pelong yo beriu bo kamen sim yo kala batli ke basuda ke paterkong kala pelong yo beriu bon ma ya ke jing tim bala tim ro ini ka kendau nak ada pop ke jong beriu beriu mentau la lokum uta balangat haka ahor lan di kapung ketik jong pop haka ba umdalat umdalan tisu ya kumno bok nyerap ya ladi kumno pun pelai ladi naga di pop nama kat ba orang kesai pelai naga kata orang jesi shushu haka di pop ndroi ngayu yo blai hakum gane ko pop beriu da pa yo kun do Jesus Christ ukun lang berat ubam dan pop ubam klam jing tok bria perwan jeng ni Jisu bawan cing nega pertai. Wan kenang ya ke ban shim ban kit ya ke jim bom hok jungi baro. Wan ban shim ban kit ya ke pop do ungu bajit ban nge hau. Ha kono ko kom Jisu ukit ya ke pop ke jungi. Kesti ban kong Yohanes kalong bal ai ke khot khat ri. Kai tu i baleng ba ke jing IT ke jungu ya la ke jong ke jing im nak banta jungi. Leng ba ke jing IT ke jong Jisu ya la ke jong ke jing im nak banta jungi. Kadai ka jing IT ka jong Jisu ila ka jong ka jing ka long hat upu ba long la kloi ken ya ka ba sya pen mong tak namar ka jing renggang ka jing ka kitab Isya pesan pulai ka itu kata bala pen mong yu namar ka jing renggang jing la kloi ban sya pen lo tak namar ka jing mong hok ka jing ka jing mong hok ni ka pop ka jing ka jing pelat hukum jing terang sya pen ken mau ka ibjah ka perket samai ucu su dua ko pa la long gamon ka jing ai ba ka ni ka kuri ka nyolaj Hari kumbang gamon, hari kumbang mimimon. Jisu drive ke pergi perluat ini di. Das app kepala mi kum kesnam, kalau jauh kum kesnam, agak pergi. Nata am tang kata, lagi lampu di kerang balang do. Lampu deki 9% lebih syar you, tetap malak ke kemat you dan penjiki kilat hak dan penjiki kilat bentiu. Nata am tang kata, la shim di sipai room, la sempat di syabuk. La penpang pak sikit syak ke klik juga senam kalau jauh kan klik jauh try. Kira bom ke sempat yo try. Jangan mencapai usyak kena perluat namar kejing memok kejami. Ram dah kata, ulah keluar ke bangsa penyap alor jangan ding pernah. Kejing yang ke bashar kain, lagi bashar kaitam. Nakir kau penyap, ya ubrio. Balikin, ujisu keluar ban IT. Hatuk kan ni, ya kum ngau nompop, ya kum mengau pikin nompop. Penyap, alor jangan ding pernah. Dan sibun kejubab, hak Bible. Hari kau orang ratang artali. Kata kalau pen panik stis ke Hebrew kalau nggak ar ke dekat bekas saw. Tengok jom boleh kau dah kejing yap ke jung. Udah penduk no. Ya utah badan kau bol kejing penyap. Tolong setan. Kenapa pun pelat ingat apa ni? Nak kejing siap ting. Ya kejing yap. Jiskus arjas nem bersua. Uyap kan. Halo jom kejing pernah. Uyap dah kedau. Punya man penduk no. Man penjat no. Man peluat no. Ya keklik kejong setan. Halo jom kejing pernah. Om tang kata. Kejing ruai sam keprafusan kedekat kebakal lai kau. Namar kerau kejing isin kejing mission. Bila pelat ingat. Nah, kan yang merah kebajiluet. Bila pelat ya kemensim ke jenah. Nah, kan yang merah kebajiluet
Kebelang kenyamra kebelang ketujak kebelang kejingyap ke babam jikut utara Yesu upelai ngai pi nak kata de kejingyap ke jong. Sakawai pat balik ke bau Yesu IT hatu kat ni nak kata ke jongi kinong pop. Kedau kelong bau nyok pan shim no ya ke jimbom hok ke jong apa ke jong pi. Babon kit ika halor kemet ke jong. Kitab Isya kelong pesan pulai ke tu kata utara bu Allah jong ke jimbom hok jongi baru ke jimbom hok ke jong ke jimbom hok ke jong pi. Yesu kan ulah shim lakit ika halor kemet ke jong. Lakit iki pop ke jong aja pi. Lakit iki tim ke jongi ke jing kuslai ke jing sausi ke jing ketang ke jing pang ke jing kerau jongi baru. Yesu lakit ika halor kemet ke jong. Bal lerai ika hang teh halor lom kalberi halor lom gol kata. Halor jong keding pana. Yesu la sangat pena baru iki pop ke jonga bat ke jong pi. Bal hang teh ke snam jong ke bejau. La sangat pena iki kiti ke jong ki prek. La sangat pena iki kicap ke jong ki prek. Bal snam kala jauh ken nak kemet jong kala tuit ken. Bal om tang kata om tang bo Yesu ukit om tang bo Yesu usanar pena om tang bo Yesu kit iki pop ke jonga jopi. Hari Yesu abo shimmi ke jimom hok ke jonga jopi. U ai pat hanga hapi ya ko hok ke jong. U shim lengan api ke jimom hok ke jongi. U ai pat hangi ya ko hok ke jong. Kani ken kadi kata onot jong gospel ke jong Yesus Kristus. Ke sti skinong korin ar korin. Kanong pesan ke dekat al poi. Kai tu ni. Hau ta bom shim le tip ke pop. Ulah pelong ya ke pop. Nak ke bentar jongi. Kanang bon pelongi ke hok play. Hau. Bom shim le tip ya ke pop. Ulah pelong ke pop. Nak ke bentar ke jonga ke jopi. Kanang bon pelongi ke hok play. Hau. Ai ngoi play. Kani ke jing yap ke jong Yesus Kristus. Ka jing kit ke jong ki pop jongi ar jasnem. Halo jong di pena. Kala pelongi ya ke panggil long kumni kumilong. Pat ngamtip kanungan pedang jopi. Ke belayok light no nak ke pop. Ngamtip kanungan pedang jopi. Ke belayok man mat ya kani ka hok ke jong Yesus Kristus. Ha ke jing jopi. Sedang pedang jopi ke pek magani video pisingol di papi pat light kani ke pop. Dang long nong pop. Pimpat selamat ya kani ka hok ke jong Yesus Kristus ha ke jing jopi. Kadang tang ko wikalat ko pinlight ni ke pop. Pa penyok kani ka hok ke jong Kristus ta kalong. Lada piwan dak ke jing hakmat ke jong Yesus Kristus. Pi pelai ke pop ke jong pi. Pi pelana ke jong hok ke jong pi. Pi penrit re hakmat ke jong trai. Pi nget ken. Ta kata nak ke jong pi. Kai gini ke jing. Ke jing ke jing pediang ke jong pi. Yo trai Yesus. Ke jing ke jing peleng ke jong pi ke jing khang ke jong onot. Kanang bos im jong keburam. Belum trai Yesus Kristus unwan ban hir ha kata nak jong pi. Ba wan ke bejan pen khoi un sat yang apa pi. Ta kasnam ke jong. Pat om tang bon sat yang pi ke kasnam. Un aro pi. Ya kata ka hok ke jong. Pat kene ka hok ke jong. Kapan pen im yang ai pi. Kapan ai yang ai pi ru. Ya ke jing pen im ke belong lemba Yesus Kristus. Pat hang de klimat tang apa nyelam pi ke jing tuai. Shimeng de ke jing tuai dan plan je pi pat selamat Yesus Kristus. Pat yang iu benta ha ka don ke jong pi. Pat shimeng de ke jing tuai. Kum ke jing tuai jong pi. Pembot de juga ang trai Yesus. Ngawana kamat ke jong. Isu ai nga trai. Ka plan ki pop ke jong. Sat ke pop ke jong. Ta kasnam ke jong. Pelong khu yang trai. Ta kasnam ke jong. Yesus. Nangek. Na pediang ini ha ka don ke jong. Akot kerpat ini. Nangek belong ublay, belong trai, belong sim je kisim. Pedim ni ka mesim ke jong trai. Ngayu imi ablay. Amelong ublay ubakrau. Haka keteng ni Yesus. Apa kini bro. Amen. Anduai tentang jong video por. Try Yesus ni kalimat kementang ada duan ta baru ke pek kini ke video ke try. Nangis kemba ablay meniok man kerkui ke jim je ki hak nu ke cekak ke kidon ke try. Kalau baka bor ke jong mi ke try kan tuj ke jim ke jaki ke ablay. Baki nak ban yang ban syakri ban yaro imi ablay. Hakum ni ke por mentah. Dan apa yang kita dan apa yang kejing ke jing le juga jing dan apa yang kejing kuslai try. Adua kan ko pengaruh kejing pelat ke jong making ko try. Da ke bor ke jong making ablay bakada. Bakada dua ta jong ki try dan apa yang kejing duk jing kermen ablay. Adua mami me ke milong kejing kermen king ko try. Dan apa yang kejing kuslai mami ken milong kejing kermen ha kejing im kejing king ko try. Ya rap ki we pe we barok king ko try. Dan rekat ki ablay ha ki ski ki pol ke tio berangwan king ko try. Bagi ban jaine ban snok me blong ding so wan ubasisha. Haka ketemu Yesus ngapain ni bro. Amen.